Non malom arve kejang kachemitme pin pen ajok Dokmoka ahavar malom kedo kethak adim an lang kethe pen penang an rat atum kesung kachetong nang thekpon longlo. Dokmoka ahavar malom lang kethe pen ajok penang an kesung kachetong nang. Lasonsi non hidi sok ke-e apor penang an sok ke-e tang adim setame lang kanglum pen nahok ponlo. Lapen Thong Nokbe College along setame lang kanglum pen ajok hadak lo kecharli ariso ejang atum kedam kevang akesung lapen kasiksak setame chetong nangkoklo. Lasi labangso college along lapuson lang kanglum pen kepajokji aphan lang kepadam akrong mate drainage system kaselam piponji aphan arpu kedo atum humri dam asonte lo kecharli ariso ejang atum aphan isi kejok van ason thekpon longji. Anparta Dokmoka PWD Road Division keparlo non Dokmoka National Highway 36 Dokmoka ahithi pen Biren Singh Engti arong an kacheleng atovar Mukhyamantri Pakkipath Nirman Achani Scheme pen kaselam ponbom atovar setame Dikrutpi alangroi alang nangkethe pen tovar ari along nangketong ahiring tangrak anpinlo. Bangso atovar ko-an ni aningkan aphi puthot kaselam pen mesen atovar chehelat longpo pu rat atum aning karong chipi ponlo. Bonta lapuson tovar kaselam ponbom apor ahut lang kethe dundur ajok kaselam tang atovar setame kaheno dunbom ason dolo. Labangso aphuthak rat atum lapen kaselam atum penang an akesung chetong nangkoklo. Lasi prapjin pen Water Resource Department ahin pen labangso atovarpi lang ketong pon un-edetji aphan river embankment mate langroi ariri along retaining wall kaselam pon pen tovar keraikom ponji aphan saideng pon nangji pusi havar arat ahin pen jasemet non kecharibom asorkar atum aphan kachiningri padopon. Dokmoka pen Semsing Engti, Karbi Anglong Live.